Aitäh! Kõigepealt ma loodan, et härra Vitsut annab kõikidele keskerakondlastele, keda siin enam ei ole, edasi minu õnnitlused ja tänu sellest, et ma nad varem õhtale lasin ootan, ma tänu tahaks linnapea suurust küpsist. Küll aga on mul kolm arupärimist linnapeale. Üks neist puudutab linnapoe hinnapoliitikat, teine Tondiraba jäähalli sündmusi ja kolmas linnapoe hinnapoliitikat. Esimene neist siis kõlab nii, lugupeetud härra Savisaar. Tallinna elanikud on minu poole pöördunud murega. Nimelt tunnevad linnlased, et kuna nad omast taskust lipo tegevuse ja väidetavalt odavad hinnad peavad maksurahast kinni taguma, tahaksid nad sellest ka päriselt midagi odavat saada. Seetõttu küsin, miks see linnapoes nii kallis on? Arupärimisele soovin nii suulis kui kirjaliku vastust. Teine arupärimine. Tondiraba jäähallis toimunud jäätsirkusest. Lugupeetud linnapea, 18. jaanuaril toimus Tondiraba jäähallis suursugune jäätsirkus. Venemalt toodi kohale jääsõuteater, pisut lähemalt linnaosavalitsusest toodi kohale Olga Ivanova ja loomulikult ei jätnud reklaamivõimalust kasutamata ka linnapea ise. Nii linnapea kui Ivanova olid kaasa võtnud Keskerakonna valimiskampaania meened, neid nii Keskerakonna kui ka Tallinna asutuse kirjadega. Seetõttu soovin teada. 1. Arvestades, et kogu Eesti rahvas on telereklaami vahendusel saanud veenduda linnapea imetabases iluisutamise talendis, miks ei tõmmanud Edgar Savisaar sel korral uiske alla ega demonstreerinud eelpool nimetatud talenti? 2. Kui palju kulus Tallinna eelarvest antud üritusele korraldamiseks vahendeid? 3. Kui palju läksid kokku maksma parkimiskellad, milledel oli Lasnamäe linnaosa kirjad ning Olga Ivanova pilte nimi? 4. Kas ja kui siis milliseid sarnaseid üritusi on enne 1. märtsi Tallinnas veel oodata? 5. Kui Lasnamäe linnaosa reservfondist on võimalik vabalt eraldada piisavalt suuri summasi, et korraldada taolisi üritusi, siis miks Tallinna linnapoes seep nii kallis on? Arupärimisele soovin nii suulis kui kirjaliku vastust. Ja kolmas arupärimine linnapeale, see on linnapoe hinnapoliitikast. Lugupeetud härra Savisaar, kuna teil ei ole kombeks arupärimistele sisuliselt vastata, kaardan, et ka sel korral jääb tallinlaste mure linnapea poolt esimesel korral vastamata, seetõttu kordan oma esimest küsimust, esimest arupärimist, miks seep linnapoes ikkagi nii kallis on. Aitäh, arupärimisel soovin nii suulis kui kirjaliku vastust. Aitäh, ole hea. Nii, head kolleegid, kõik kõnesoovid on rahuldatud, kõned on lõppenud, volikogu istung on tänaseks lõppenud. Aitäh!